Hadirin yang sama-sama yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, untuk mempersingkat waktu, marilah kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu ta'lim. Insyaallah akan diantarkan oleh Al Ustaz Ki Muda Muhammad Andra Al Yosia dengan tema Muhasabah Diri dalam Berhijrah. Dengan hormat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allahu Ta'ala, nennia apatiroanna Puang Allahu Ta'ala, sehingga pada malam hari ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu de' nalaing akkattata sangadinna pada tuntu'i riona Puang Allahu Ta'ala simata-mata. Tasukkuru sipemeng nasaba akengkangennai Puang Allahu Ta'ala nawerengngi apaullengeng tubu kassara'ta, makkotoparo natenengi teppe tubu alusutta, sehingga maringengngi namanyamengngi lanro adita, yakka ajeta ipakedo limatta untuk tudang maddeppungeng ri lalenna onrongnge. Tennia to tu makkeda kopi masigi'e naturu barakka'i. Tenna to tu makkeda kopi onrong makessingnge, kopi onronna ulamae, kopi tengngana pondok pesantrengnge tudang naruntuki barakka. Tapi iyaro riasengnge onrong, tegi-tegi engka wettu yonroi sipaseng-paseng ri lalenna decengnge nennia tongengnge, okkoni tu monro turung barakka'i narekko engkaki ikhlas tudang. Nasaba iyatu malaika'e narekko runtui onrong makkui, maddeppu-deppungeng marengkalinga deceng, engkai simata nagori maneng anggotana. Tega mo mai? Nolli maneng anggotana tudang to. Sehingga makkeda to panritata, iyaro malaika'e engkai tudang, maccue to tudang maddeppungeng pada-pada idi, marengkalinga deceng, engkai simata mello addampengengngi sininna to engkai tudang marengkalinga ero wettue. De narekko malaika mello addampengengki ri Puang Allah Ta'ala, de tu gaga na de natarimai. Jadi ero seddi asukkurukeng maraja. Nasaba mega ladde tau melo mopi kasi marengkalinga deceng, melo mopi pegau deceng, naiyakia engkani riolli ri Puang Allah Ta'ala. Riwereng mopi pale wettu tuo, naiyakia riwerengngi apeddireng lasa, sehingga dia hanya bisa baring di kamar dan bisa berharap makkeda uppanna kasi ko sehat, mameloki pemeng pakkeguna umuru. Nah, iya nana temata e bermuhasabah. Apa namanya? Bermuhasabah dalam berhijrah. Ya. Kata-kata bermuhasabah biasa memang nagunakan seddi kelompok hijabers, hijrah. Makkedai irekeng-rekengi alewe bahasa Jermanna. Ya. Ikameceki alewe. Nasaba de tu degaga tau degaga dosana. To marengkalingae engka dosana, to mabbicara mega piha dosana kapang. Ya. Nasaba biasa tauwe malomo magampang napuada, naiyakia maressa napegau. Iyatu tanggunganna tosi to mabbicara. Pina maloppo ku dosana narekko de'na pegaui anu engkai pura napuada. Bermuhasabah, irekeng-rekengi alewe. Bukan hanya detik ini, bahkan jauh hari sebelumnya. Sahabat simata, sahabat Nabitta simata napappasengi. Rekeng memenni alemu rimonri de rekeng, rimonri de rekengmu ri Puang Allah Ta'ala. Karena kehidupan ini ibaratnya kita main film, Pak. Narekko purani matu iedit, pakai video, sudah diedit, ditayangkan, na de' diparessai korottae adegan-adeganna, ulle engka adegan maja irita, na de' na isempa medi, terpaksa tu nakoreksi penontongnge. Makkotoni kehidupatta. Mending idi cut memenni iyaro kelakuan burukta, iledda memenni iyaro kelakuan burukta daripada Puangnge pamatu leddai. Narekko Puangnge leddengekki ri monri, tennia tu pahapus napake. Tennia cut-cut napake, tapi api ranaka. Jadi mending idi memang nakkati bermuhasabah diri. Kemarin kita itu cara gaya hidupta, pekko carana. Nasaba narekko meloki tenna bawang mengikuti arus, ina bahaya ladde e. Makanya perlu direkeng-rekeng alewe. Kemudian yang kedua, hijrah. Hijrah mabiasa ladde tu digunakan. Tega yaseng hijrah, yaitu meninggalkan perilaku yang buruk menuju perilaku yang baik, atau ipasukku anu de nasukku. Hari kemarin engkaki sebo-sebo sempajatta, sempajang mangaribiki, matinroki ko issai. Massempajang subuki pale, setengana pi arua, ya. Madduha toni, subuh toni, kunnu'ni, nala maneng, ya. Nah, hari ini karena kita ingin hijrah, purani ikameceki alewe, oh, hari kemarin kekuranganku makkohe, subuhku tuli tella, aga kira-kira passabareng, oh, begadang umpamanya. Maka kurangi. Nasaba engka tu tau narekko naliu tette 11 tette apajangeng ko ini. Tapi engka tu tau namo tette 2 pi namatinro, de to napajangeng. Mungkin karena kebiasaan. Iya. Subutta apajangeng selalu kesiangan, maka ubahlah gayanya. Bagaimana cara kita untuk mengubahnya? Ya, sappa ikameceki ni alewe hijrah. Nah, iya namelo e pada pallemba. Artinya de wappaguru. Nasaba mega mitu paddissengenna to tudangi marengkalinga na itu mabbicarai. Kebetulan tomi engka maneng nalekka alena gurutta, ya. Alena tosi kuasa ko liu, alena tosi jadi iya, yawanaka. Yawanaka alena tosi pemerintah koro, imam desa, awe mandosa ni. Malah ke imam dosa, kadang seminggu, tadeka. Karena harus juga mengisi beberapa tempat. Jadi jarang engka koro. Asennami, asennami imam. Ipakessingi alewe. Ya. Coba kita lihat surah An-Nisa, kalau nggak salah, surah keempat juz kelima. Ya. Napannessaki Puang Allahu Ta'ala ayat 124, 98, bagian kiri agak tengah ke atas, napannessaki Puang Allah Ta'ala, juz kelima. Iya. Aga napodangi? Makkedai, "Wa may ya'mal minas solihati, wa may ya'mal solihan." Iya. Nigi-nigi pegau amala madeceng, makkunrai togi. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa huwa mu'min." Teppe'i, makkunrai togi, burane togi, wa huwa mu'min, narekko mateppe'i, napanessaki Puang Allah Ta'ala, engkai koro ipattama ri surugana, na de gaga mulle peddiri namuni sikalice. Ya. Napanessaki. Jadi tennia tu makkeda ustaz yang mittama suruga, ulama mittama suruga, nigi-nigi. Simata pegau amala madeceng, biccu togi, maloppo togi, napattamaki Puang Allah Ta'ala. Dengan catatan stempel ikhlas harus senantiasa kita bawa. Nasaba mega matu passempajang, passempajang naseng alena, tapi matu rimpekami appala sempajanna. Iya. Coba kita lihat ayat-ayatnya, de tu ga igorai. Akko-akorang maladde-ladde paccallanna sangadinna passempajangngi. Palingan narekko dosa-dosa maddampo, dosa-dosa khamar, itu ancaman, tapi de igoraiwi. Ya. Tapi narekko passempajang, to mateppe naseng alena, masala-salai modele'na sempajanna, igorai ri Puang Allah Ta'ala. Ini ayatnya, coba kita lihat ayatnya. Maka di Puang Allahu Ta'ala, nigi-nigi massempajang, fawailul lil musallin, paccalla lompo naruntu. passempajangnge, lil musallin, tannia pangae, tannia pattongka botolo'e, tannia pabbotoro'e. Lil musallin, passempajangnge. Narekko makkutu paja massempajang, ya, insya Allah makkutu. Tapi tapalettu ayatna, alladzina hum an salatihim sahun. To maccule-culewi ri lalenna sempajanna. Lanjutannya lagi, alladzina hum yuraun. Melo'mi riaseng pegau sempajang. Iya. Melo'mi riaseng passidekka. Melo'mi riaseng paccerama. Pamajato ko dan kesinggung-singgung paccerama. Iya. Melo'mi riaseng to mabessa. Iya mana matti? Melo jokka masigi nasaba melo'mi riaseng ahli ibadah. Maka di situlah dia akan mendapatkan azab. Nasaba, Puang, tegi appalanna sempajang. Puangnge, ilomo-lomo nampi rempek. Ale. Elloi appalanna ri bali bolamu, nasaba massempajako, bali bolamu mi massempajangi. Tongenni iya mongoroi, Puang Allah Ta'ala nangoloi. Nasujuki. Mega ladde. Puang Allah Ta'ala nangoroi, naiyakia jama-jamanna nasujuki. Puang Allah Ta'ala nangoroi, naiyakia kantoro'na nasompa. Tega naseng kantoro'na nasompa, motoro'na dito. Puang Allah Ta'ala nangoroi, motoro'na nasujuki. Tega naseng? Allahu Akbar, mattala motoro'e, kere parampok. Makkeda bonceng lomo aga motoro'ku nang pertama siki massempajang iro. Napikkiriki motoro. Sami Allahu liman hamidah, de bonceng lo seddi. Nala pangai. Selesai sholatnya beri salam, nakamecai kantona, sadetto aga langsung. Dena nasikkiri, dena nello doang, jokka karambai motoro taddettongeng. Iya yaseng rongi huppue. Tadde motoroe salah sempajang. Ya. Jadi perlu dipakessingi maneng. Sininna silessureng malebbiku yang kadang masih Puang Allah Ta'ala. Karena hijrah itu tidak mudah. Banyak kawan-kawan kita mebbu seddi grup, seddi kelompok, naseng kapang malemma-lemma, mebbuni seddi kelompok hijrah, kita hijrah. Hijrah naseng alena tapi mattongka mopa. Hijrah naseng alena tapi mappaseppa-seppa mopa silollo dui, mabbotoro. Hijrah naseng alena tapi engka mopi simata peddiri padanna ripancaji. Yang dikatakan hijrah aga naseng anre gurutta, narekko melo ko mita teppe'na seddi tau, yang pertama, itai lilana. Magi lilana? Narekko engka mopi simata poji jai padanna rupa tau, cerita jai padanna rupa tau, engka simata mare-are padanna rupa. Narekko engkaki simata sibawa ko mateppe'e, napoji marengkalinga deceng, insya Allah mati toki. Nasaba magi, engka matu acara nagettekki. Jokaki, elo pengajian bikers e. Nagetteng. Maccue toni, suka tidak suka, rela tidak rela, tetap tudang. Anggota. Kalau mana matu kecanduan, alena si mangira. Ini namanya. Narekko tosi langsungi paddissengeng degaga teppe, iyana biasa kacuru-curu e. Nappai matu nukka Google, salamani, kaperek maneng anggotana. Loppa-loppangi suruga. Bidah, kafir, salah, haram. Yang halal yang mana? Yang pertama itu dasarnya adalah iman. Entana Nabitta, pajokka sellengnge, aga napajokka paling pertama parentana? Teppe, teppe, teppe. Dia menanamkan iman kepada sahabatnya. Pekko carana wedding mateppe tauwe. Nasaba narekko engka teppe, pura de namatane ipajokka parentana dewatata. Narekko engka teppe, pura de namatane isalai aga anu naccange dewatata. Nasaba iyamitu namatane ijama seddi parenta narekko degaga teppe. Mangkalingami, diparentaki makkebbu lopi, tapi kita tidak tahu yang memberikan perintah siapa dan untuk apa. Jadi engka tona tu jama, engka tona de. Nasaba pusing ini jadi mapparentai untuk aga ijama. Isuroki massempajang, niga suroki, de wissengi, untuk aga, de wissengi, pekko bawani gare. Nasaba degaga teppe'na, dega patokanna, de najamai. Seddi bola narekko dega pondasinna, engka si pale pondasinna, ya campurang iye pappada kessie ija guru'na namaruttung. Narekko tettong alli ri yase'na, de'pa natepu bolae, ancuru'i pondasi. Makkotoni teppe'e. Jadi hijrah yang pertama yang harus kita tunaikan ialah iman. Iman, teppe'e. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dari awal-awal ayat, napanessangani Puang Allah Ta'ala, na iyatu riasengnge tau mateppe, tepperiengngi Puang Allah Ta'ala, intinna anu de' nita mata, de' nagessa lanroae, suruga naraka, malaikatna Puang Allah Ta'ala, natepperi maneng. Tegese to mateppe, wa yuqimuna shalah, pakkedde'engngi sempajangnge, akko namonroi. Pakkarekae biasa nalellungeng. Tiwi kaci, wenni Juma' pi na tajokka bolae, naseng gurunna tiwiki manu silosing, songko pitung rupa tello, nappa naggurui aga lise'na sempajangnge. Iyana lise'na sempajangnge teppe. Teppe. Sehingga mereka tidak melakukan sholat nasaba maga kajili-jilini otakna. De' gaga teppe'na, langsung dia al-ilm, langsung paddissengeng nalellung. Sedangkan meloki menre bola, narekko bola aju bolata, engka addengenna, tentu bertahap ki menre. Lampa seddinna, duanna, tellunna, narekko loki langsung luppe dari tangga yang ketiga, narekko de' tatallase, jungkir baliki. Iya. Ipakessingi pi jokkae. Pakessingi. Makkotoni narekko magguru agamaki. Orang yang hijrah itu ibaratnya seddie tau lawe-lawesengngi malupui. Runtu nanre, pelang-pelangki manre. Narekko langsung takeso, nakeddekki tu. Depa nacappu nanreta, messoni pappenedditta. Makkotu biasana to hijrah. Nasaba magai bunga mita appaggurung paddissengeng agama, pelang-pelang. Pelang-pelang ki, jangan langsung paya loka magguru tasawuf, lo magguru lise. Egana tau hijrah naseng alena, langsung lo magguru anu lise'e, nagguruni tareka'e, syaria'e, ma'rifae, hakikae, nagguru maneng depa dasarna, akhirnya maling-maling. Waktu saya kuliah di sini, di Ma'had, depannya toko plastik, asrama kuro, ya termasuk alumni pertama, engka biasa to maling disappa Puang Allah Ta'ala. Tama ko asramae tania duit nasappa. Atingka lamari, Pak. Aga musappa? Makkeda Puang Allah Ta'ala. Mita baliho yolona Radio Suara As'adiyah, langsung gora, oh iya, puakku maloppo. Ditelusuri, ditelusuri, ternyata iye tauwe namoni ha baca-bacana jenne e de topa nissengi. Langsung magguru, magguru hakiki. Iya. Jadi bertahap. Engka patu pondasi, narekko makessing pondasitta, ipahami dasar e, patettoni, patettoni bolae. Nappa tu pattarekae napake makkeda syariat tareka. Nissengi yolo syariat e, narekko nissenni sempajangnge, puasae, nattamaini tarekae. Jadi mattasawuf tu cinampe. Nattamaini tarekae. Langkah pertama syariat. Yang langkah kedua tarekat. Nissenni syariat e, tega sempajang, tega riaseng puasa, tega riaseng haji, haram halal, nisseng maneng. Nagguruni bagaimana cara kita untuk mengimplementasikan iya manenna syariat e. Oh, sempajangnge pekko carana jama. Jangan sampai ku mita kita takabbere, Allahu Akbar, langsung iteguri getteng, "Eh, salah sempajammu." Atau mita kita takabbere, Allahu Akbar, na terus sampingi limanna, "Eh, salah sempajammu." Harus dipaham maneng. Jangankan hal biasa, takabbere na bawa to massempajangnge ennengngi. Jadi narekko de'na makessing pahangngi, biasa sehat disala-sala ni, ah, salah sempajanna, de'na sesempajanna. Mita kita takabbere, Allahu Akbar, oh, engka memang nataro korona. Oh, engka memang. Allahu Akbar antara pusat dan jantung. Oh, engka memang. Allahu Akbar, yase'na pusat e, yase'na posi e, itai, oh, de'to nasala, engka memang. Yawana pusat e antara mas bro dengan pusat perantarana, oh, engka memang. Samping, engka to, mallempu bawang, engka to. Jadi narekko ipahangi ero, de'na to malemma dipasisala. Nasaba iyami tu biasa malemma mappasala-sala, cede-cede sala si, cede-cede sala si, narekko de' nengka naitai permasalahan furu'iyah. De' nengka nitai. Seddimi tina naggurui, naggurui, nadalami seddimi bawang. Seddi tau barongko bawang tinanre matteru-teru. Ibarat mappammula biccu gangka macuana barongko mettomi beppa andalanna. Yalengngi matu sanggara, makkeda ke sanggara tanre, maja itu. Maja itu, barongko mettomi makessing. Nasaba mage mappammula biccu gangka macua barongko mi andalanna. Sisenna nacoba sanggara, wih, makessing tongeng pale, apalagi pasiamba kopi. Nah, nappa nisseng, makkotoni paddissengengnge. Tennia masatami mega riaseng perbedaan pendapat, Pak. Maka saya sarankan jadikan perbedaan itu sebagai jalan untuk menjadikan kita semakin erat tali persaudaraannya. Jangan menjadikan kita cerai. Sisala-sala, siganrusu, baka sakkada-kadai. Biasa ada kami cili-cili mita media sosial Muhammad, kemana ni mappammula to magguru gangka guruna sakkada, nakkada-kadai mana? Kira-kira niga na madosa? Tauwe mappessung paddissengeng idi maccoe madosa nasaba magai, yakkada-kadai tania kesalahanna, anu tongeng napajokka. Yang salah itu narekko makkedai sempajang issai limanrakang. Nah, wajib. Puang Allah Ta'ala dua, ko mattahiyaki naseng, pagana dua. Biasa tu tareka sara makkue, tareka cappa utti. Ye, mattahiya, ya, asyhadu an la ilaha, dua. Maneng kedua, naseng seddi Muhammad, seddi Allah Ta'ala. Ika si monro mitte. Nah, ko ye wedding palempu. Engka tu masyhada, asyhadu an la ilaha illallah. Salah gero? Ya, salah. Yang salah itu yang tidak keluar tangannya. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya, salah. Nasaba napagurungki ulama, tapi pessu limatta majjello. Ya. Jadi, sekali lagi, pentingnya ilmu itu harus didasari dengan iman. Harus didasari dengan iman. Coba kita simak ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, surah Al-Baqarah, surah kedua, juz pertama, ayat 21, halaman 4, bagian kiri tengah. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Apa nasangki Puang Allah Ta'ala. Walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Issengi Puang Allah Ta'ala, risompe Puang Allah Ta'ala, la'allakum tattaqun, supaya engkaki semakin bertambah teppetta nennia tauta. Jadi teppe apa tu? Teppe iman, teppe. Narekko dega teppe, maressa ipajokka. Yakin ka, Pak, narekko dega teppetta, de nakkulle engka maneng tudang. Magai engka maneng jama-jamatta. Kalloloe engka jama-jamanna, to engka keluargana manessa memanni, to matoe makkotopa. Apalagi musim hujan, ya. Tapi karena teppetta, natanengki Puang Allah Ta'ala, sehingga kita rela meninggalkan pekerjaan kita, meninggalkan urusan dunia kita untuk berkumpul. Ya. Sininna sosro malebbiku yang kera maseri Puang Allahu Ta'ala. Nasaba narekko tania tu pada idi mau baleta, niga pada kira-kira? Narekko tania pada idi kameceki aleta untuk melalui satu program perjalanan hidup, pasti di program Puang Allah Ta'ala ini. Puraki seddie semacam satu program perfilman. Narekko tania dipakessingi carata maccule, niga pale? Makkeda, "Iya, Ustaz, utajengi meni. Utajengi Puang Allah Ta'ala patobaka. Utajengi Puang Allah Ta'ala mubaka. Wedding amani mancaji ustaz ka." Tapi Puang Allah Ta'ala jaji hajajinna, nasaba de'gaga de' naulle Puang Allah Ta'ala. Engkami riaseng usaha. Mega tetu tanengi magi de'pa naseng mujok masigie, de'pa na hidayah. Ya, mega ladde. Apalagi kallolo-kallolo. Magi mamopa tu, matongka mopa, de'pa na hidayah, jokka ri masigie. Assaleng bana ko Puangnge. Namo de' mopo naisseng toni Puang Allah Ta'ala. Hidayah itu bukan ditunggu. Hidayah itu tidak untuk dijemput, tapi isappa. Isappa apa? Nakoni monroi pekkoni cara massappa, iya menange ikameceki aleta, bermuhasabah. Isappai atassalatta, nasaba engka memang tutu je tau de'ga naseng salanna. Dinasehati matu makkeda, "Puang, macuaka na iko." Ya. Dinasehati matu makkeda, "Puang, iko na yolo, belum tentu tamamu suruga, meraki si." Ya. Ini kami tuh alasanna. Sehingga dia itu merasa tidak butuh lagi masukan. Naseng tau iyana kapai makkeda, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Engka lasanna atinna itambai siseng ku Puang Allah Ta'ala. Malasani atinna, makuttu toni mangkalinga ceramah. Untuk makkukku engka sa live streaming. Ya, jadi mega to mite ko Facebook e. Jadi teman-teman yang di Facebook bisa ada ko engka pale pakkutanata, nah, komentar banni, nabaca matu anre alena Bapak Kadir, kudu salah sini. Ya. Saya sering juga ikuti sebetulnya ku istirahat, Kak, itu, oh, kasih live streaming. Baru-baru kasih, ya, kasih. Ini salah satu jalan untuk mengajak teman-teman kita berhijrah sitonga-tonganna. Siddi mato mitai, berubah iyaro tauwe, insya Allah buru buku-bukutta, naiyakia de' nengka naburu appalatta. Apalagi narekko eppa to likewi, nah, atau nasarewi, aduh, na-share-i, na-like-i, nah, iya. Berubah gara-gara idi, gara-gara videota. Narekko ikhlas ki kia, ya, narekko ikhlas ki. Ingat, stempel ikhlas harus ada. Insya Allah, iya namatu malemma e, napancaji ki Puang Allah Ta'ala atau Rabbina. Yang ketiga, nasaba engka acaraku, istiqamah. Onnangnge iman, ilmu, istiqamah. Tellu. Narekko engkani dasarta, engkana paddissengetta, oh, mancani massempajang, yapaleng doa-doana, lengka'ni puasa-puasa sunnatta, sempajang sunnatta, ba'diyah, qabliyah, jamananni. Sekarang yang terakhir ialah istiqamah. Maega saji selletta, apa ya, imangka, biasa gilika, oh, saf terdepan, mengeribi. Pas saf Isa, ite, oh, letteni saf kedua. Subuh, deni gagai. Nah, sandalana maneng kamage, benena pake. Maka nasaba iyaro teppe'e yazid wa yanqus, kadang bertambah, kadang berkurang. Narekko iya wennie, wah, ulle mateppe lakaki, wah, saf pertama. Meloki maddambang imangnge. Tapi di saat kita iman kita keluar, yanqus, mundur ya. Kalau mana mabbangkaki. Tea nassebbo nabbangkani. Ya. Tea semabbangka seddi rakang naruntu. Narekko massebbo biasa dua rakang mopa naruntu, sirakang masalai. Narekko mabbangkai cappa'na mani. Ko subuh kunnu'na mani Pak Imam naruntu. Nah, iyana wedding perlu maneng iyane istiqamah. Parelluki ipadecengiwi, ipencengiwi teppe'e. Maga carata? Pertama, wattutta massempajang barisi mammulaki. Hari kemarin saya bangun subuh cepat karena begini. Iyaro iparatte, ko parellu teppangi alarm HP ta. Iya HP ku tellu alarmna, tette 3, baru 3.30, jam 4. Kalau subuh kan di sana masuk 4.30, kalau nggak salah lewat. Nah, 4.30. Jadi biasa ro, de' pemanu, motoni, nasaba engka alarmna. Tapi engka metto tau, engka alarmna, alena moto muno, yang penting ro pemeng. Nah, iya biasa. Sekolah kayak kapang. Ya. Jadi istiqamah. Tegana yaseng istiqamah, iyanahe istiqamah, temmaka sussana ipajokka naita maloppo appalanna. Yang pertama, istiqamah itu ialah teguh pendirian, nasengnge ahli bahasa. Teguh pendirian, narekko engka napau A, elo dilese. Yang kedua, istiqamah ialah tetap dalam usahanya yang dari awal. De' nengka lese-lese, narekko makessingngi niatna jokka massempajang subuh, massempajang isya, mangaribi, alena saat pertama, maka dia pertahankan. Bahkan iyaro metto sejadana nataro mettoni koro. Tapi ada tosi nengka macai narekko engka palettei. So, engka to biasa jamaah nataro sujadana ko onronna, terlambat engka ipalettei monri mannoko-noko onrokku naseng itu. Iya. Ya, de' wedding. De' magai taro sujadatta atau saotta, salendatta. Tapi narekko engka bettaki aja macai. Itaro mettoni koro ingarangi. Supaya magi engka to bahan motivasi, makkeda, "Bah, narekko terlambatka, napalette noko tauwe." Engka motivasitta untuk mele kedo. Istiqamah yang kedua, pada-padana satu perkumpulan yang senantiasa memberikan satu nuansa-nuansa religi, agama. Narekko istiqamah ki, ya pura jadwal. Setiap malam ini engka pakkue. Ya, teka memang nih, insya Allah, narekko hari ini saya tidak datang mungkin karena ada satu kendala, maka insya Allah minggu depan, jadwal pertemuan depan, saya akan hadir. Apa carata engka jadwalna, guys? Carata. Engka, setiap malam Kamis. Oh iya. Jadi, makasih makoro istiqamah. Jadi kita berdoa mudah-mudahan teman-teman kita, sahabat-sahabat kita, saudara-saudara saya semua tetap mempertahankan acaranya ini. Tennia makkeda aganna, kita khawatir dengan zaman sekarang. maega kallolo de nanengka naperhatikangngi agamae. Nasaba termasuk malolo mopa, jadi de namagaga singgung-singgung. Nasengngi iyaro masigi'e hanya untuk umur 50 dan 60 ke atas. Yang masih muda naseng ae dan level. Tennia mopa onrotta iro, onrotta idi kallolo naseng akko mopa tempat remang-remangnge, pasar malamnge, ya, dan lain sebagainya. Naseng metto ero to jokka masigi'e nora, naseng tauwe. Kampungan. Iya itu naseng narekko macaweni mate, narekko malolo mopi ajana. Nacapa-capa malakal maut e. Jadi aseng to macapa asenna. Iyana naseng anre gurutta tau rogi sirogi-roginna. Samagai riwerengi umuru, riwerengi awatangeng, riwerengi wettu, naengka de nengka nakkegunangi untuk nadecengi. Sininna sessureng malebbikku yang karena seri Puang Allahu Ta'ala. Seddie ayat maponco melo upalettukengngi, mammare wedding mancaji pappangaja, makkedai dalam surah Ar-Ra'd, kalau tidak salah, surah ke-13, juz 13, narampeangki Puang Allahu Ta'ala, halaman 250, ayat 11, tengah-tengahna ayat, bagian kiri bawah, napanessangengngi, "Innallaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sitongeng-tongenna Puang Allah Ta'ala pura de naubai, pura de napakessingiwi seddie wawa, hatta gangkanna yughayyiru ma bi anfusihim, alena motoiha pakessingi alena. Jadi teman-teman sekalian, jangan pernah menunggu Allah memberikan hidayah di tempat duduk kita. Tapi mohon, keluarlah, carilah hidayah itu dengan usaha dan doa. Nasaba iyatu Puang Allah Ta'ala melo mita atanna niga mattongeng-tongeng sappa, nennia niga mattongeng-tongeng de nasappa. Mega to tu tau makkedai, linomi bawang simata nallu. Engka to sabalikna, akhiratmi simata nallu. Dunia baginya itu sudah tidak ada manfaatnya. Mega nonranni masigi'e, mappammulai ele gangka subuh, gangka wenni, gangka subuh, gangka elena pemeng, engka ti massikkiri. Dena najampangi linona. Narekko meloki pallempui sitongeng-tongenna to makkuangnge, de nasukkuru asenna. Nasaba maga iya linoi nawerekki Puang Allah Ta'ala untuk ripakai urusan akhiratta. Iyamitu nasala narekko linota ikuasai, akhiratta yabbiangi. Makana pappasenna toriolota makkedai, jujungi akhiratmu, nennia lempa-lempai linomu. Aja mulempai akhiratmu, nennia mujujungi linomu. Nasaba nigi-nigi naseng ata simata jujungi linona, pura de nulle mita barakka'na lino nennia pammasena Puang Allah Ta'ala. Mega ladde tau majjama puppu esso, banting tulang, keringat basah, napicaki watakkalena, iyakka de gaga naruntu, cappu-cappu anna poleangnge. Mega gajinna, mega pendapatanna, tapi narekko engka lettu cappu toi, iyana yasengnge barakka'na de gaga. Tapi engka to tau 30 mi sebbu sesso, bahkan engka 10 mi sebbu sesso ko engka to, na iyakiya sehat maneng keluargana, mabbarakka i dalle'na. Jadi pakkolingi pemeng, narekko meloki mattongeng-tongeng lellung deceng naparennuangnge Puang Allah Ta'ala, ajaki nengka berpangku tangan. Ajaki nengka pakei pakena tau engka simata mabbiang lino. Nisseng mua tu Puang Allah Ta'ala aga perluang, assompa bawanni, aja namajjama, aja mulellung linoe. Narekko makkoroi, engka burane makkui, engka to na benena magampang ladde pabburana. Bapakna jokka majjama, jaga tokoe. Makkeda ajana ke Puang Allah Ta'ala, nisseng mua tu Puang Allah Ta'ala. Ya. Narekko makkunrai macca, narapi anre tangasso, anre ngesso, melo manre lakkainna, manna manre. Tabali makkedai bapakna, aja natanre, nisseng mua tu Puang Allah Ta'ala. Contoh kecil, iye waiye he, waiye, engkani ko yoloku. Namuni maga dekkaku. Narekko dega usahaku malai, ukka pattongkona, utiko timuku, tidak mungkin dekkaku sau. Makanya ko yoloku. Apalagi de' mepi gaga. Ya. Iya wae memberikan contoh makkeda engka pato usaha naweddingngi ilolongeng seddi sewa-sewa. Manreki lagi, tamani ko timue, narekko ipattama bawammi de' dikeccai, narekko de' neddekki, monro bami bebbe eloe. Ikecca patu nanriwi. Maka dari itu, usaha itu sangat dibutuhkan dalam menggapai ridho ilahi Rabbi. Sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang masih Puang Allah Ta'ala, maka dikapang irapi pelettukengi, insya Allah narekko engka umur malampe, engka tu pawettu narekko Puang Allah Ta'ala kesehatan, insya Allah siruntuki Puang Allah Ta'ala. Mamuare napabarakkai Puang Allah Ta'ala siruntuketta, nawerekki keteguhan iman, kekuatan iman, asabbarakeng mulai parentana Puang Allah Ta'ala, asabbarakeng salaiwi pappesangkana Puang Allah Ta'ala. Pesan untuk kita semua, tetaplah istiqamah. Ingat, Allahu Ahad, seddi Puang, seddi tomi tu ata, pada ilellungi atae, aja kamaki mancaji to ripancaji ri bawang. Nasaba dua tu lolang, engka tau, engka to rupa tau. Narekko engkaki sappai decenna Puang Allah Ta'ala, barakkana Puang Allah Ta'ala, sappai tauwe, abbiangi rupa tauwe. Nasaba asana mopa rupa, rupannami tau, ampe kedona belum tentu tau. Oleh karena itu, sekali lagi, marilah kita menggapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan bersungguh-sungguh. Yang pertama iman, yang kedua al-ilmu, yang ketiga istiqamah. Mamuarei barakka Puang Allah Ta'ala, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.